Batang berita malam tu. Hari Besar berserimbai Hari Keputeraan Agong kena 3 Jun tetap diperjalai. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau bini nampung pejalai ngabang Hari Gawai Daya. Hikmah dekat nubuah ke high-tech, IPT ungkup tapis Al-Quran. Premier Sarawak nampung pejalai ngabang ngagai rumah Dato' Amar Douglas Ugah. Ngemeran prinsip ngetan ke ESG bak industri energi. Selamat malam serta meraih tapi bahasa ngagai kita semua. Aku Debbie dekat mulai ngau kita bawa beli tinukas bagi 4. Hari Keputeraan di bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertua Agong Sultan Ibrahim kena 3 Jun dekat tetap nyadi hari besar tajak pengeraminya dekat diatur bulan September tu. Perkara tu dipada Hupis Menteri Besar bak sebengkah penerang media empai lama. Penerangnya madah pengawal nyirik Seri Paduka Baginda Sultan Ibrahim nyadi yang di-Pertua Agong ke-17 kena 20 Julai ila ngau hari bulan 3 Jun udah digazet nyadi hari bulan rasmi Hari Keputeraan Baginda ngau hari besar. Tajak pihak yang di-Pertua Agong udah netap ke pengerami Hari Keputeraan Baginda nya ditangguh hari Jun ngagai September ngambil meri awak ngagai pengawak nyiri ngau pengawak bukai berserimbai ngau pengawak nyiri ya bulan Julai kok penerangnya. Penerangnya megak madah ke Menteri Communication Fahmi Fazil udah diciri nyari menteri tiba empu tanggung pengawak ungkup komuniti khas bekau pengerami ke dekat diatur berserimbai ngau pengawak nyirinya. Pengawak nyiri yang di-Pertua Agong ke-17 dekat diatur di Astana Negara. Tuai Pemerintah Menua TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau bini Tuan Puan Fauziah Muhammad Sanusi udah nampung pejalai ngabang gawai daya ngagai The Bishop House Gereja St. Thomas di Kuching. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau bini ngericah program ngabang bergulai ngau Right Reverend Datuk Daniel Jut ngau bini ya Datin Julita Jack Sunggul kena hari Minggu. Udahnya ia udah ngujung ke pengawal ngabang ngagai rumah sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ungembas urung pukul 1.45 ngalih hari. Berdata ia udah diambat sidak Dato' Amar Douglas Ugah sebilik ngau pemerintah asal Raban Bangsa Dayak. Sama datai sapit Menteri Nembia lumba ngau pemansang Guran Dagang Sarawak Dato' Dr. Ripin Lamat ngau temuai di masa kebukai. Harakah Islamiah Hikmah dekan ubuah ke Hikmah Islamic Technology College High-Tech sebuah palan pelajar tinggi nentu ke nembiak tahfiz Al-Quran oleh nampung pelajar ngagai tikas tinggi agi. Kok Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg High-Tech dekan nyedia ke program berpelasar ke teknologi yang kaum digitalisation multimedia ngau angkasa lepas di tikas diploma. Kita bangunkan bangunan baru untuk tahfiz sekolah rendah. Lepasnya sidak tahfiz sekolah rendah akan pergi ke sekolah menengah tahfiz juga. Dan akhirnya mereka akan menjurus ke maktab college high-tech iaitu Hikmah Islamic Teknologi lah maktab. Dan mereka boleh mengambil jurusan-jurusan dunia lah macam IT dan disiplin-disiplin yang ada kaitan dengan teknologi. Bermakna mereka ni adalah yang hafiz Al-Quran dengan terjemahan Al-Quran, menghayati semangat Al-Quran. Di samping ianya dapat meneruskan pelajarannya di bidang teknologi yang sangat digunakan oleh umat manusia. Ia madah munyinya lebuh diranda pemberita bak pengawak berjadi gegempuruk pegari 3 tahun sekali Harakah Islamiah Hikmah ke-21 2023 ngagai 2026 di Kuching kena hari Minggu. Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari madah baru agih belanja nubuh ke sekolah tahfiznya di pelabak urung 40 juta ringgit. Seraya pemansang institusi high-tech di pelabak berguna ke besar agi belanja.
Duitnya sekolah dah lebih kurang 40 juta. Kolej yang lagi besar lagi. Jadinya ada sumber keuangan hikmah sendiri. Seed capital dia kerajaan lah. Nitih kebenaran gempuruk tu digulu 200 pegari enga pemerhati dari semua 13 pampang yang kaum Kuching, Samarahan, Serian, Seri Aman, Betong, Sarikai, Sibu, Kapit, Muka, Bintulu, Miri, Limbang ngau wilayah persekutuan. Gempuruknya nya di pelasar pemadu mana ngagai pegari enga pemerhati ngenatai ke penemu, sanding penemu ngau motion dikena ngemudi pejalai hikmah ngambil terus berjalai ke tanggung pengawal bak pemansang umah. Sama datai bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Ama Jumaani Tuntuan Ku Bujang, Tuai Hikmah Dato' Ama Tan Sri Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, Sapit Menteri di UPIS Premier Sarawak, Integriti Nga Ombudsman Dato' Dr. Juwana Jaya, Sapit Tuai Hikmah Dato' Masnu Taha, Sekretari Besar Bahasa Hikmah Dato' Abang Muhammad Shibli, Abang Haji Muhammad Naili serta temuai di Bahasa Kebukai. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg nampuang pengawal ngabang gawai Dayak di Rumah Sapit Premier Sarawak Dato' Ama Douglas Ugambas di Jalai BDC Kuching kena hari Minggu. Sama nyempulang pengawal ngabang ianya bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Ama Jumaani Tuntuan Ku Bujang, Sapit Menteri di UPIS Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 ngau kawal Perintah Negeri Perintah Besar Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta Kaban Kunsil Negeri Adun Sato Ibrahim Baki. Udahnya ia dekat ngabang gawai Dayak bak rumah Tan Sri Dato' Ama Leonard Linggi tun juga muak ke malam. Industri engineering ulih nambah ke penyulut engau pengetan ngambil ulih ngemansang komuniti engau Malaysia nunjuk pemasang ti sebelah engau rampak menua ti meruan dengan pengawak ngemeran prinsip rampak menua perkara ramah ngau atau pengawak ti mana ESG. Nitih keriput bernama Sapit Menteri Besar Dato' Seri Fadilah Yusof Mada, pengawal ngemeran prinsip ESG majak narit perhati hari kedua perkara ianya dagang ngau pemeranak pokok. Koya hari pemangsang ti majak di pejalai, Malaysia agi napi pemah besar bakal pengamah rampak menua ngau takah sosioekonomi ti berguna ke kerjasama ngau rana lenak agi. Nyak kebuah koya serikat majak ngemeran ke inisiatif ESG engau ngaku pemesai guna ngurang ke empas rampak menua, nyukung komuniti engau nerit ke standard atur pengawak bisi etika. Ia mada baru pemeranak pokok megak cukup ngemerat ke penembak ESG lebuah ngagak pemutus beranak ke pokok diumbak ke pengingin boleh pemain timpuh panjai. Ia mada munyinya maya berjakuk bak pengerami makai lemai ngintu genap tahun ke-65 ngau anugerah 2024 Institution Engineering Malaysia IEM di Petaling Jaya kena malam hari 6. Dato' Seri Fadilah Kemega Menteri Ida Kuasa ngau Transformation AI Madah Baru. Perintah udah berjalai ke inisiatif semitan ngelaku cara ESG nerit ke atur ngau inisiatif dikena merangsang pemeruan dengan industri. Ia nerasili nyak nyengkau mengelancar pelin kuing Ida Kuasa menua tahun yang tadi kemega inisiatif berguna nyapai karbon bersih manggai tahun 2050 ke alai pelin kuing strategik tu ukai semina ngerintai ke pengeransi Malaysia bak pemansang meruan tamegaknya dilanggur kerja ngambil nyukung pengawak nitih ke standard ESG dunia. Nakat tu dulu buletin UKAS Iban lemai tok bulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share, follow semua platform media, UKAS Nyengkau portal, ukas.sarawak.gov.my, UKAS channel di YouTube, kepenemu berita baru-baru di Sarawak. Ngujung ke buletin UKAS ngau pengericah, Tuai Pemegai Menua, TYT, Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi, bergulai ngau Premier Sarawak, ngabang gawai Dayak di Rumah Sapit Premier Sarawak, Dato' Ama Douglas Gambas, di Jalai BDC Kuching kena hari Minggu. UKAS, #saluran informasi rakyat.